Hello, mmaiziwa CDF. Simukiziwa anthu ambiri, simukiziwa. Mafumu ambiri simukiziwa. Hey, CDF. CDF ndi ndalama imene ma MP amalandira. Ndalamayo special akapangira zitukuko kumadera kwawo. Ndalamayo panopa inakwana 200 million Malawi kwacha. Yo, that's a lot of money. 200 million Malawi kwacha ndimene ma MP amalandira every year muchaka chino chilichonse kuti iwo akamangire zitukuko kumadera kwawo, mijigo, mabridge aja, chani zimene zichazo panopa ndalama inakwana 200 million. Poyamba inali ma 30 achakwera nafike pa 40 kuyafikisa kana kwa 100 kana wakafikisa pa 200 million, right? Kuti ndalamazo zigwire ntchito m'madera constituency kumeneko. Anyway, then ndimasoleka CDF imene ndalama imeneyo koma zimapeza kuti ma MPs aja akangovoteredwa kolera kuja amathawa, simwaonaso amakhala kudya ndalama iji kuyitira pakamwa. Anyway, uko zimene zachidziwikire chifukwa sinkhani ya chilendoso imeneyo. Komano ndimafuna ndinene nkhani khuza ndi anthu akudowa. Anthu kwadzole mboma la Dowa, mafumu especially mafumu ndithu alembera kalata console akumene kuti iyayi tikufuna mutifunsire kwa MP wathu kuno kuti ndalama ya CDF wapanga nayo chani. Ndalama ya CDF wapanga nayo chani, amapata nayo kuti. Anyway, a group wa makamaka amtengo wa samba analemba makalata ka 5 kumulembera MP ameneyo. Dzina lake kuti ndi Darlington Harawa kuti ase tabwera tikambirane. Iweyo makamaka kuti amfunse zinthu zitatu koma iye uja amakana komanso amayankhula kuti kumeneko sidera lake. Ndiyebe nkhani nthu inafika nthu pena pake anakafisa maofisi ena pamene atafunsidwa mkulu uja anazati kuti anthu amene sindikudziwa kuti akufuna chani. Chifukwa ine ndinamanga mabloko zipinda 4 zophunziriramo nakonza mabridge okwana 5 komanso ndikumanga chipatala chana. Ndi makamaka wati munthu omwe amene ankana kuti sidera langa. Anyway, I think linadulidwa ndi MEC. Mina that's why amakhanga kuti mina amaliswaya. Koma still ndalama imene ija 200 million imaperekedwa unconditionally. Posatenga condition, posatenga kuchana MP nalesa ndalama ija amene akulandira. Right? Kuti akonzere zitukuko. Nde sometimes zinthu zina ngati mabridge kumidzi kwanuko sititolongosoka njigo madzi anthu zinthu ngati zimenezozo zitukuko zoti actually ndalama zake zimakhala kuti zikulowa apa. Ndi akabweranso nthawi ina akamafunanso kuti inenso mwavotereso then kenako athaweso. Ndiyebe iyi imene apanga madolo awa it's just a good move imene mafumu ambiri akuyenda ndithu agwise ntchito aone bwinobwino kuti kodi munthu watipanga chani. CDF imene iyi yagwira ntchito yanji ili kuti ndalama imene iyi afinyeni makonsolo umeneko afinyeni magulu amene wawa ndi amene ndithu ndalama zimene zizi amakhala kuti akudziwa bwinobwino kuti zikuyenda bwanji. Nde it's actually a good move because ndibona za anthu ambiri they tend to ignore kuti pali ndalama zimene zizi then kumango panga focus ndi zinthu zina. Komabe panopa ma MPs wakabwera kuti pasa 1 kwacha 2 kwacha 3 kwacha kuti mundivotereso. Remember kuna mafaziwa ikumanyamula 200 million patumba pawo nkuthawa ndikumakhala ku 47 kumakhala ku area 10 kumakhala ku area 43
ndi 200 million pakatasa chakaso amakatengaso inaso choncho nde mukaponyeraso voti inaso ndikuti iwaja amakhala kuti mukapaso mpamba winaso wa ma 200 million ena muzaka zokwana mamadolo muzaka zokwana 5 yo hayi zoonadi muzaka zokwana 5 ndoti chaka 200 million madolo tunde anyway mafumu magrupu mandani tenchano koko ofunika ndithu zimene zikuzionetsesa kwa chifukwa amati kusadziwa nkofa komwe mzikupeza anthu ena kuti kulemba sadziwa mafumu akuti epeza anthu ena kuti guys understand these things man zipanga understand it's just a simple mathematics amene CDF ili kuti ndam 200 million kuti mwapanga kuchani kuno wathu kuno akulozereni ngasana panga chilichonse atuluke losani wina. That's it. Thank you so much guys. Malawian Cameras, like, share, subscribe and comment mafacts okauka osatukwana yayi kuwalemba zimezi kufunikira lazo guys. Thank you so much. Malawian Cameras.